Patrimòniu po disàbilis. Cun una currigidura de corantatres millionis de eurus chi s'at a presentai in àula cun una dibata asuba de sa finantziària, Sa majoria de tzentru-manca e sa Giunta regionali ant a arrangiai su patrimòniu po is chi no funt autosufitzientis e chi mudat de centunorantanoi millionis a duxentuscorantaduus. Dd'at nau su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru. Is malàdius de Sla, perou, no lassant de si chesciai. Cunfrimau po crasi su sciòperu de sa fàmini ananti de s'assessorau regionali a sa sanidadi. In s'interis chi ddoi aiat s'atòbiu de majoria, ant finas postu annotu asuba 'e s'apretu chi no si podit prus transiri de assetiai is gastus sotzialis ca no fait prus a baliai disperdìtzius e managhèntzia in is servìtzius. In particulari s'ant a billai cun incuru mannu e a pustis avaloraus su gradu de disabilidadi, su rèdditu, su tanti de interventus arricius, at ispricau su presidenti Pigliaru. Aici eus a podi assegurai su màssimu a chini diaderu tenit deretu a essi assìstiu, sena ddi fai fartai perunu agiudu econòmicu. E custu, a longu andai, podit essi fatu sceti boghendi-ndi gastus dèpius a sa farta de is controllus suus. Polìtica in Igrèsias. Su scorru ndi fiat giai bessiu a campu unas cantu cidas a oi, in s'interis de sa presentada asuba su stadu de su Pranu Sulcis, Casa Igrèsias nd'aiat pesau una crìtica forte asuba 'e sa sustàntzia e is programas de su pranu, amostende aici sa distàntzia chi ddo'aiat cun su Partidu Democràticu. Is problemas in mesu de sa majoria de su tzentru-manca in su Cunsillu Cominali de Igrèsias ddoi funt. Is dus consilleris Valentina Pistis e Giorgi Carta, de sa lista Casa Igrèsias, chi tenint a càbudu a Roberto Frongia de is Arreformadoris, su dexi de friàrgiu passau aiant presentau unu proponimentu asuba 'e s'abisòngiu de sustentai s'Universidadi Ausi de Monteponi. Parti de sa majoria nce bessiat de s'aposentu fendi fartai su numeru legali po votai, aici chi su documentu est abarrau sena votai. Eus discùtiu cun s'arrestu de s'Unioni asuba is problemas chi funt ponendi iscòrriu a intre sa majoria, at nau Robertu Frongia, si depemus atobiai in is dì chi lompint, ma peristanti eus arriciu ofensas e no s'ant cunvocau po unus cantu atòbius. Custu si fait a cumprendi chi su scòrriu nc'est. Eus a biri oi, at aciuntu Frongia, ita at a acontessi in su Cuntzillu chi Casa Igrèsias at pediu po fueddai de sa situatzioni de sa discàrriga de Genna Luas. Chi lompeus a una segada, Casa Igrèsias at a passai a s'apostu e at a detzidi borta po borta cali mesura aprobai. Aici sa majoria at a tenni is nùmerus giustus giustus. Arresursas po cunsòrtzius de bonìfica. Sa Giunta regionali, cun proponimentu de s'assessora a s'agricoltura Elisabetta Falchi, at donau bia lìbera a s'antitzipada de tres millionis e otuxentumilla eurus, asuba 'e unu totali de bintitres, po obras de mantenimentu a is cunsòrtzius de bonìfica de Sardìnnia meridionali, Sulcis de Giossu, Cixerri, Aristanesu, Sardìnnia tzentrali, Ogliastra, Nurra, Gaddura e Sardìnnia de Susu. Una borta aprobau su bilàntziu po su duamilla e cuindixi, ant a essi agatadas is sumas pretzisas de destinai a is consòrtzius. Sèmpiri cun proponimentu de s'assessora Falchi, a pustis de su passàgiu in sa Commissioni cuntziliari cumpetenti, sa Giunta at aprobau is mudòngius a su programma de interventu po amiti a is finantziamentus po is agiudus de Stadu a is bandas agrìcolas e forestali e a is zonas ruralis po su duamilla e cuindixi duamilla e binti. Po serrai, ant allonghiau de ses mesis s'incàrrigu a is cummissàrius de is cunsòrtzius de bonìfica de su Sulcis de Giossu, Antoni Locche, de Sardigna Meridionali e Aristanesu, Giuanni Pilia. Termas de Co'e Cuaddus. Su movimentu Partidas Iva scìpiat sa noa de su Ministèriu de Saludi asuba is propiedadis terapèuticas de s'àcua de Co'e Cuaddus in Santu Antiogu, scriit a su presidenti Pigliaru, a sa Giunta, a su cummissàriu de s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias e a su sìndigu de Santu Antiogu, po chi si ndi movant de pressi, avalorendi dònnia efetu po beni e po mali de su progetu de fraigai una strutura turìsticu-sanitària in su Sulcis. S'avalorint immoi a su mellus custas. terras de is chi ndi bessit s'àcua arrica de sustàntzias chi mèigant, afrimat Paulu Bullegas. Sa comunidadi nosta nd'iat a podi bogai profetu mannu de unu progetu aici, primu intre totus su de arrici curas sena depi biagiai atesu, a bortas in mari puru, e sena si ndi incurai de s'efetu asuba is impresas localis e is maistus netzessàrius chi iant a podi pigai parti a su fràigu de s'obra e in prus s'atopu sighenti asuba s'ocupatzioni permanenti in sa strutura. Atòbiu in Casteddu po posta de Cortoghiana. S'at a fai cenàbura in Casteddu a is dexi un'atòbiu po dibati asuba de su benidori de sa posta de Cortoghiana. In s'atòbiu s'at a espressai su parri contràriu a sa serrada de s'ufìtziu e s'at a circai de agatai una solutzioni diferenti chi acuntentit is pedidus de is tzitadinus de Cortoghiana.